la compagnia della cascata la bellezza del ghiaccio qui un paio di volte dovete farla su e giù aspetta la compagnia ci passiamo sopra quella che confusione aspetta eh tira molla tutto adesso facciamo i paragoni solo all'imbarazzo della scelta non sai più che filmare Pina è in vantaggio segue la ruota maglia nera Roberto guardate le cronaca eh mo è finita mentre salivi tu momento quando è lì sopra ti recupera ti ho detto che era dura da togliere quella e poi passibile di ricatti in fronte a noi insergente ehi voi due guardate su andiamo poi sulle colonne di là c'è più gutta ah tio si il ghiacciatore secondo tiro una bella candela a destra c'è il nostro muretto uno tra i tre una viva lei sempre e comunque viva ruby ah tu mi fai il santonomo una ticca ci apprestiamo al cascatone no te per primo eh oh no non ho filmato ben niente con me no no ah no non è la denunzio eh ыт knapp per 4 eventi non riesco a fare due cose insieme e se si allarga il foro bravo Giovar il è un po' e il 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 ma la città nemmo di nemmo di Poi il sole non arriva male Aspetta, tira ne No, no, no Mamma mia Non esce, ti do due metri di corpo Un muretto dritto Non ti cavo e poi esco Occhio! Così Isssami Eh? Recupera Isssami Con le braccia è finita Ecco, farai A me lo chiedi a lui Non tirare Guarda che coso Com'è la muretto là sotto? Bellissimo Passiamo a una nuova calata Andati via Andati alla mia eh Ragazzi Sì Faccio io Bellissimo Che pigio Che pigio Sì, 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 sì.